mały krok dla fana K-popu, ale duży dla naszej społeczności, Tak. żeby to K-pop Nation się odbyło, tak? Kiedy mówimy, czym jest K-pop, to dla mnie osobiście to już nie jest tylko gatunek muzyczny, to jest też cały performance, to jest cała ta popkultura wokół niego. Jeśli chodzi o koncerty, to jest naprawdę gigantyczny światowy poziom. Ich taniec, scenografia, sceny, które jeżdżą nad sobą, mijają się. Naprawdę gigantyczne show. Chodzą słuchy, że K-pop opanował świat. Cześć, tu Karolina, czyli Kimiko Hime i... Siema, tu Dominik Gajda, Gajdaxo. Słuchaj, to spotykamy się tutaj w temacie festiwalu K-Pop Nation, pierwszego tak wielkiego wydarzenia K-popowego w Polsce. Ja jestem tym niesamowicie podjarany i wciąż nie mogę uwierzyć, że takie wydarzenie w końcu wydarzy się w naszym kraju. Ja też i tak jak ty pewnie nie spodziewałam się, że zobaczę K-pop na Stadionie Narodowym. Dokładnie, jakby nigdy nie mieliśmy niczego większego niż na pojemności Torwaru, a teraz od razu dostajemy wydarzenie stadionowe, także wydaje mi się, że to jest coś, co każdy powinien zobaczyć i ja na pewno się pojawię. Ja również. Ja najbardziej jestem podekscytowana G-Idol, bo niesamowicie wpadł mi od pierwszego momentu w ucho piosenki dziewczyn, przede wszystkim Tomboy i Queen Card, więc to jest coś, co ja po prostu muszę usłyszeć, ale też nie ukrywam, że bardzo chcę zobaczyć zarówno członków Monsta X, jak i Mamamoo Plus, bo to też jest jeden z moich ulubionych zespołów damskich. I super jest to, że Zero Base One to będzie ich pierwszy występ w Europie. To jest historyczne, powiedziałabym, dla nas po więc prostu. Mieli Tak. wcześniej wystąpić na innym festiwalu, no ale coś nie wyszło, także super. Ja się Będziemy pierwsi. Bardzo się cieszę, że jakby Polska będzie pierwsza i będziemy mogli ich tutaj gościć. Super. Ja też. Jest to taki mały krok dla fana K-popu, ale duży dla naszej społeczności, Tak. żeby to K-pop Nation się odbyło, tak? Tak, i w ogóle cała ta otoczka, jak oni tutaj przyjadą, będą spać w hotelach, chodzić, zwiedzać Warszawę. Przecież te posty na Instagramie wszędzie będą się pojawiały co chwilę. Wszyscy będą to tak przeżywać, tak samo jak z ostatnią wizytą Enhypen w Polsce, która była bardzo niespodziewana. Więc nie wiem, co Tak. wydarzy się teraz, jak nagle pojawi się tutaj 8 grup jednocześnie. Mnie to bardzo cieszy, bo myślę, że to będzie troszeczkę takie otwarcie drzwi dla innych zespołów, innych wytwórni. Kiedy zobaczą, że coś takiego się wydarzyło, jaki to miało odbiór, po prostu będziemy mieli więcej szans na zobaczenie Tak. tych zespołów u nas na żywo, w Polsce. Nie będziemy musieli jeździć do Berlina, do Pragi, tak? Będziemy mogli po prostu zobaczyć to u siebie. Dokładnie, ja się bardzo cieszę, że ktoś się tego w końcu podjął, bo wszyscy organizatorzy koncertów w Polsce w końcu zobaczą, że ci fani K-popu faktycznie istnieją. W Polsce jest ich naprawdę duża armia i że warto to robić. Ja od lat mówię, że czemu nikogo nie zapraszamy na Openera, skoro tam jest tak różnorodny Tak. dobór artystów, to czemu nie zaprosimy chociaż jednego z K-popu i no, liczę, że teraz się to zmieni i będą zapraszani. Zgodziłbyś się ze stwierdzeniem, że w Polsce K-pop już wszedł do mainstreamu, czy jeszcze nie? Jeszcze nie, ale już zaczyna. I nie jest już to kwestia taka, że nie wiem, kiedyś ludzie się trochę wstydzili i uważali, że okej, popiary to Tak, to coś i dziwnego, ta jedna osoba w klasie, to. tak? Znaczy na pewno dalej są osoby, które są do tego jakoś negatywnie, są do tego Tak. uprzedzone. Nie wiem, czy do ciebie też twoi odbiorcy czasami piszą i się zwierzają właśnie, że po prostu ludzie ich wyśmiewają za to w szkołach, a ja tą osobą zawsze mówię, że ciekawe, czy te osoby, które się ciebie wyśmiewają, w ogóle mają jakieś zainteresowania, bo najprawdopodobniej nie, skoro poświęcają swój czas na interesowanie się tym, czym ty się interesujesz, to w negatywnym tego Tak, ale zawsze jak ktoś znaczeniu. w sumie słuchał kogoś innego, będąc Tak. w szkole, szczególnie jak to była jakaś podstawówka, to... Ja słuchałam J-Rocka na przykład jako jedyna, Tak, więc... a ja zawsze Lady Gaga, także jak wszyscy chłopacy słuchali jakiś afromental i tak dalej, no to jak ja wyskakiwałem z tą Lady Gagą, no to haha, beka, w ogóle czego ty słuchasz. Także I ty nie potem ma, tylko Poker Face, nie ma więc- się co tym przejmować, niech każdy słucha tego, czego lubi słuchać. Muzyka jest po to, żeby sprawiała przyjemność i żeby była pasją, a nie Dokładnie. czymś, czym się trzeba Dokładnie. ukrywać. U mnie z K-popem było tak, że w sumie wszystko zaczęło się od Gangnam Style, chociaż wtedy jeszcze się tym do końca nie zainteresowałem. Zacząłem przeglądać inne teledyski z ciekawości, że skoro to Gangnam Style osiąga takie sukcesy, ja byłem wtedy właśnie w podstawówce, jakaś 5., 4. klasa, było to niesamowitym hitem. Więc zacząłem tam szperać na YouTubie, poznałem Shiny, przesłuchałem może 2 piosenki, nie do końca mnie to kupiło i dopiero teraz po to kilku dobrych latach w liceum jedna z moich koleżanek zrobiły prezentację na temat grupy K-popowej i było to Icon, pamiętam. I właśnie włączyły jedną piosenkę, teledysk, fragmenty koncertów, a jako, że ja kocham koncerty, to totalnie mnie to kupiło. No i wróciłem do domu, zacząłem przeglądać wszystko, wtedy znowu wróciłem do Shiny. No i od tamtej pory już zakochałem się w tych K-popowych gwiazdach, a szczególnie w ich koncertach, bo
zacząłem oglądać te wszystkie widowiska, które są niesamowite. Biją na głowę wszystkie gwiazdy zachodnie, gwiazdy polskie. To oczywiście Właśnie to, o czym powiedziałeś, że to jest też widowisko, to jest istotne, bo Niesamowite. kiedy mówimy, czym jest K-pop, to dla mnie osobiście to już nie jest tylko gatunek muzyczny, to jest też cały performance, to jest cała ta popkultura wokół niego, ci fani, te wszystkie takie nawet czasami małe zwyczaje, na przykład kiedy K-popowi idole występują w programach, tak, w których walczą tutaj o wygraną, tak, na listach przebojów, to na przykład często dają fanom stojącym w kolejce, żeby ich zobaczyć upominki. To jest część takiej kultury K-popowej, prawda, że ci idole też mają taki bliższy kontakt z fanami i dają bardzo dużo od siebie, mam wrażenie. Jako Zgadzam się. artyści, i jako po prostu ludzie i idole. Zgadzam się. A moja przygoda z K-popem z kolei zaczęła się troszeczkę w pewnym aspekcie podobnie jak twoja, bo u mnie też było to Shiny, ale było to coś, czego się zupełnie nie spodziewałam, ponieważ ja się przygotowywałam w pewnym momencie do konkursu tanecznego w studio tańca, do którego chodziłam. Wiem, że jesteś zaskoczony, No bo ej, naprawdę? ja zawsze mówię, że ja nie umiem tańczyć i to jest prawda. Ja chodziłam na tańce ze względu na to, że moja mama bardzo chciała, żebym spróbowała. Nie wiem, co we mnie wstąpiło, żeby uznać, że jeszcze wezmę udział w konkursie. Przegrałam z 6-latkiem. To był naprawdę bardzo zdolny 6-latek, okej? Naprawdę. Dobrze, Ale wierzę. robiąc research, ponieważ po mojej stronie to był też układ taneczny, robiąc research trafiłam na Lucyfera, Shiny. I po prostu dla mnie to był jakiś inny świat, ten układ taneczny. I ta muzyka, fryzury, wszystko. No i niestety zgubiłam to wideo. To znaczy później starałam się znaleźć to, co oglądałam i nie mogłam do tego dotrzeć, bo skasowałam trzeba historię przeglądarki. I kilka lat później, chyba 4 lata później dopiero, pojechałam na obóz nauki języka japońskiego. I okazało się, że ten obóz jest wypełniony fanami K-popu. I tam właśnie przekonano mnie, że ten K-pop to jest jednak coś bardzo fajnego. Dałam się wyciągnąć z J-Rocka właśnie na rzecz K-popu. No i tak od 10 lat właściwie już siedzę w tym K-popie. Przeszłam przez bardzo wiele zespołów, też już sobie wyrobiłam taki, wiesz, gust muzyczny, tak? Też ten K-popowy, swoje preferencje. Ale było to coś, co mnie też tak zaskoczyło. To nie było tak, jak teraz często osoby po prostu widzą to w przestrzeni, tak, widzą to w mediach i mówią, że no to tak, no widać to wszędzie, no to też sprawdzę, co to jest. U mnie to było totalnie zaskoczenia. Wtedy, te 10 lat temu, naprawdę bardzo mało osób o tym wiedziało. Nie mogliśmy pójść kupić sobie gadżetów, tak, do sklepu stacjonarnie. No to było coś naprawdę świeżego. Tak, można było tylko sprowadzać te rzeczy, tak, te album. Nie było mowy w ogóle, żeby tak łatwo kupić sobie album, tak? Więc środowisko było zupełnie inne też i bardzo mnie cieszy to, że mogłam patrzeć, jak to się rozwija po prostu na przestrzeni lat. Też trochę brać w tym udział, bo też organizowałam różne eventy dla fanów i myślę, że to, jak szybko to się zaczęło rozwijać, tak w przeciągu tych na przykład ostatnich 2-3 lat, to było coś, czego ja nie przewidziałam. Nie przypuszczałam, że aż tak nagle to ruszy i właśnie, że aż dotrzemy do momentu, kiedy mamy festiwal K-popowy na Stadionie Narodowym. Dokładnie. Jeszcze w międzyczasie przecież powstało mnóstwo grup coverowych. Te występy ich na, załóżmy, Starym Mieście w Warszawie są praktycznie co weekend. I są bardzo dobre jakościowo. Naprawdę te osoby są świetne w tym, co robią. Naprawdę oni osiągają gigantyczne wyświetlenia na YouTubie i tak dalej. Oni w ogóle powinni tańczyć Nawet wśród tak, tych gwiazd. Tak, nawet dobierają Nie odbiegają stroje. niczym od nich. Tak, bo Naprawdę. mają taniec, stroje, nawet ich mimika na tych nagraniach. Widać, że te osoby naprawdę ćwiczą godzinami. Myślę, że może nawet tyle, co niektóre gwiazdy K-popu czasami, kiedy wiedzą, że będą nagrywać tak, jakiś utwór. I naprawdę brawa dla nich, bo Tak, jest to jestem świetna robota. pełen podziwu, naprawdę, coś świetnego. No a oprócz tego możemy też takie występy zobaczyć na imprezach K-popowych, których też naprawdę jest organizowana cała masa, nie tylko w Warszawie, to we wszystkich największych miastach w Polsce, przynajmniej we większości. I to też jest super, bo możemy tam poznać się z innymi fanami K-popu, których Tak. jest naprawdę masa i zawsze w innym mieście czy na innej imprezie możemy poznać innych i posłuchać K-popu. Ta społeczność K-popowa moim zdaniem coraz bardziej już wychodzi z internetu, też dlatego, że mamy po prostu więcej przestrzeni dla siebie. Mamy pewne okazje takie jak na przykład eventy tematyczne K-popowe w różnych lokalach. Mamy właśnie, tak jak wspomniałeś, te występy grup coverowych, więc to znowu jest przestrzeń tak, dla nas do spotkania się. I widzę bardzo właśnie taką tendencję, że też te osoby, które słuchają K-popu, lubią go, szukają też tego kontaktu na żywo. I to już też nie jest taka sfera, takie zainteresowanie, które ludzie po prostu trzymają tak, jak to się mówi, w szufladzie, tak, jak się coś napisze, że trzymają je dla siebie. Właśnie uważam, że tak coraz bardziej chcemy się wszyscy tym dzielić. Tak, tak, zdecydowanie. I jeszcze
istnieje masa różnych grup na Facebooku. Każda grupa posiada swój własny fandom, więc Tak. większość grup posiada takie na Facebooku i tam możemy poznać tych fanów przez internet, a później często też spotykamy ich już w tym real life. Także no, też to jest super sposób. Ja akurat najwięcej osób poznałem na imprezach K-popowych, no i na koncertach, na które jeżdżę bardzo często i to nie tylko Polaków, ale też ludzi z zagranicy, bo no, te koncertów K-popowych nie ma aż tak dużo w Europie. W sensie teraz to się zwiększa i tego jest naprawdę robi się dużo, ale wcześniej tak nie było. Także jak ktoś robił załóżmy koncert Berlin, Madryt plus Paryż, no to tam zjeżdżała się cała Europa. Koncerty K-popowe i sam kontakt K-popowych idoli z fanami jest troszeczkę inny niż wielu artystów, na przykład zachodnich. I jakie są dla ciebie takie charakterystyczne cechy, na przykład rzeczy, które K-popowi idole robią, a inni artyści nie? Na przykład podczas koncertów, czy w trakcie w ogóle takiego kontaktu nawet online z fanami? Jeśli chodzi o online, to na pewno mają swoje własne platformy do komunikowania się z nimi. Bubble i tak dalej. To są aplikacje, w których wysyłają nam wiadomości. Coś takiego jak Instagram, tylko jakby stricte poświęcone K-popowym artystom. Taki No, kanał nadawczy na Instagramie po Dokładnie, prostu. dokładnie. Tak. A jeśli chodzi o koncerty, to tam między innymi jest coś takiego ciekawego jak high-touche. Można to dokupić. Artyści zachodni, no i w sumie polscy często mają meet and greet, czyli po prostu zdjęcie z artystą, możliwość porozmawiania, jeśli się będzie miało Siedzą za szczęście. stołem, nie? Tak. A high-touche w K-popie polegają na tym, że gwiazdy ustawiają się w rządku i my możemy przejść i z każdym po kolei zbić piątkę. Tego oczywiście nie było w pandemii. Mieliśmy taką pleksę przed idolami i tylko było... Machanie, high wave, wtedy był high nie wave high touch. było. Także jest to coś ciekawego, czego ja nigdy nie widziałem u żadnego innego artysty jakby spoza K-popu, więc jak ja wchodziłem w K-pop i dowiedziałem się o czymś takim, to było Tak, to dla jest to mnie standard, tak tak? szokujące, No. a prawie na każdym koncercie można coś takiego dokupić. Wiadomo, też soundcheck, więc wtedy też ma się tą Tak. taką trochę bardziej, bym powiedział, intymną chwilę z idolami, ponieważ możemy zobaczyć ich w trakcie przygotowań i wtedy też mają trochę bliższy kontakt z nami, trochę dłużej porozmawiają. Jest też coś takiego, że idole K-popowi często grają na scenie ze sobą w jakieś gry, więc widzimy trochę więcej takiej interakcji artysta-artysta, prawda? tak, tak. I widzimy ich też bardziej jak takich właśnie przyjaciół, którzy też się lubią nawzajem i myślę, że to też wpływa na to, że K-pop jest tak lubiany i tak fajnie odbierany, bo ludzie ogólnie lubią oglądać interakcje między innymi osobami, więc to jest coś po prostu takiego ciekawego i pozwala też bliżej poznać w ogóle samych tych artystów, których uwielbiamy. Dokładnie. Jezu, jeszcze mi się przypomniały fan meetingi. Przecież oni mają fan meetingi, to jest coś innego niż koncerty. To też są biletowane Tak. wydarzenia, też na arenach, wielkie przedsięwzięcia. I często są biletowane w taki sposób, że trzeba kupić album, żeby być na przykład w puli tych miejsc, w których dopiero losujemy te bilety, Też, tak? Tak się też. to często też rozwiązuje, tak. I to różni się od koncertów w tym, że nie tylko śpiewają, ale także również żartują. Nie wiem, co oni tam robią. Masę rzeczy. Rozmawiają z fanami, jest Wszystko. Q&A jest O, czasami, właśnie. tak. Tak, tak. Więc to trochę odbiega od koncertu. No i są również fansigny. Fansign polega na tym, że kupujemy płyty i jak kupi się płytę przez jakąś tam oficjalną stronę, oficjalnego dystrybutora, to jest szansa, że zostaniemy wylosowani i zaproszeni na fansign i wtedy możemy mieć podpisany album osobiście przez idola. Więc to jest bardzo fajne, ale to zazwyczaj odbywa się w Korei, chociaż ostatnio również w Europie, jeśli jakieś gwiazdy przyjeżdżają. No i są też fan-call, że możemy zdzwonić się przez kamerkę z idolami. Ja mam taką ciekawostkę, nie wiem, czy usłyszałeś, bo to jest trochę takiej industry secret na temat właśnie tych fansignów, że one, oczywiście no jest to loteria, więc im więcej weźmiemy, im więcej tych albumów kupimy, tym większą mamy szansę, prawda? Tak. Ale są takie że tak powiem, organizacje, które zajmują się proponowaniem określonej liczby albumów określonym osobom i z góry wiadomo, że na przykład nie wiem, 10 000 sztuk, teraz już rzucam totalnie przypadkową liczbę, kupisz 10 000 sztuk albo nie kupisz 200 sztuk, masz gwarancję biletu na fansign. Tak, Ja tak. się tego dowiedziałam z kanału takiej Koreanki, która była idolką i ona czasem zdradza właśnie takie sekrety. I kiedy o tym pomyślałam, no to nie zdziwiło mnie to. Znaczy Tak. na początku tak, myślałam sobie, ale jak to? Ale później pomyślałam, no to nie jest jedyny biznes, w którym się robi takie rzeczy, prawda? Jednak, więc Dla mnie to też było bardzo ciekawe, bo zastanawiałem się, czemu komuś chce się robić to grupowe zamówienie i zamawiać dla 100 osób Prawda? 200 albumów. Bo czemu... też zbiera się punkty na stronie, później może się wymienić Tak. na darmowe albumy. Tak, a później dowiedziałem się, że właśnie te osoby mają wtedy większe szanse, żeby wygrać ten fansign Albo czy specjalne fan-calla. dodatki, bo są też specjalne dodatki do albumów, na przykład przy kupowaniu na preorderze.
Wtedy można na takie dodatki liczyć, no i te dodatki są często więcej warte, bo jest ich ograniczona ilość. To są właśnie, ja mogę nawet pokazać, nie wiem, czy będę mógł, ale preorderowe karty i to są takie karty, które właśnie są, o Boże, dodawane do wszystkich albumów i gdy zamówimy też album w preorderze, to są takie specjalne karty, czasem holo, czasem nie i fani K-popu uwielbiają takie karty, ja sam również, także tak to działa. W właśnie albumach innych zagranicznych gwiazd tego nie dostaniemy, a tutaj też w albumach są dodawane i zakładki do książek, i pocztówki, i kalendarze, i Może tak, breloczki. co nie jest dodawane w tych albumach, Dokładnie, już bo było wszystko. już jest to tak bardzo kreatywne, że są albumy nawet z kolorowankami, Tak. naklejkami, makietami do składania. Dokładnie. Po prostu Albo na przykład czego zapragniesz, to kształt to tak jest. też super. Na przykład Tak. w kształcie puszki od Tuńczyka. Właśnie ten Psy od Gangnam Style, Tak. którego wszyscy nawet nie słuchający K-popu kojarzą. Więc te kształty są naprawdę fantastyczne. Tak, albo jeszcze same formaty, na przykład albumy, które zmieniają kolor pod wpływem ciepła. Nie wiem, czy kojarzysz w ogóle grupę DPR, tak? Tak, Dream tak, Perfect tak, Regime. widziałem. Tak, to Ian właśnie, jeden z jego albumów, ta powierzchnia tego albumu, kiedy dotyka się jej dłonią ciepłą, no to zmienia kolory i można na nim rysować czy odciskać dłoń. A G-Dragon, którego na pewno kojarzysz i wiele osób, które nas ogląda też, wypuścił na przykład album w formie USB. sticka USB, który był pokryty taką farbą, która umyślnie się ścierała, bo miała symbolizować niby chyba tam jakieś właśnie taką krew trochę, tak miałaś tak kojarzyć? Bo wyglądała trochę taka jak starta krew, taka, która zaschnęła. Tak. Zaschła, I tam na przepraszam. tym pendrive'ie, z tego co pamiętam chyba, jest zapisana jego grupa krwi przez jego Tak. matkę. I ona to napisała, także no, Tak. mega interesujące. Więc jest to też bardzo kreatywne pod względem samych produktów po prostu. K-pop ogólnie dla mnie jest taką bardzo kreatywną siłą, tak ogólnie mówiąc. Pod każdym względem, wizualnie, choreografii, muzycznie. Przeciera po prostu bardzo, moim zdaniem, dużo szlaków. Dokładnie tak. A czy według ciebie jest coś takiego, czego na przykład polscy artyści mogliby się od K-popowych artystów uczyć? Tak, wszystkiego. Dosłownie, jeśli chodzi o koncerty, to no wiadomo, takie popowe gwiazdy to jest naprawdę gigantyczny światowy poziom. Ich taniec, scenografia, sceny, które jeżdżą nad sobą, mijają się. No naprawdę gigantyczne show. I to nie jest, że tylko wizualizacja i taniec. Te sceny naprawdę robią ogromne wrażenie. Jeśli chodzi o polskich artystów, to ja mogę wymienić tylko Dodę. I Doda faktycznie stawia na show i są artyści, którzy teraz robią koncerty na stadionach, ale mimo wszystko, ja mówię, sami tancerze to nie jest dla mnie jeszcze ten poziom show, przynajmniej dla mnie, bo byłem na wielu koncertach i nie mówię tego, żeby się pochwalić, tylko po prostu, żeby pokazać, że naprawdę Masz porównanie po prostu. mam porównanie. I też masz porównanie w bardzo różnych krajach, tak? Bo bywałeś na koncertach w różnych częściach Europy i jednak widziałeś, tak, jak to Tak, można zrobić, tak. na przykład nie wiem, w Hiszpanii, jak to można zrobić we Włoszech, tak? I jednak to się jakoś tam różni, a mimo wszystko pewnie jakościowo jednak trochę K-pop Dokładnie. zawsze przewyższa, U prawda? nas polskie gwiazdy czasem zaproszą tancerzy, zrobią coś lepszego na jakieś tam 25-lecie kariery albo na występ festiwalowy w telewizji. Właśnie, Wtedy potrzebują faktycznie specjalnej okazji, prawda? Specjalna okazja, ale jeśli jadą już w trasę, no to zazwyczaj stają z gitarą albo bez gitary i śpiewają, podskakują ewentualnie. No wiadomo, każdy lubi co innego, ja po prostu preferuję show. Czyli podsumowując, jednak to K-pop robi to wow. K-pop robi to wow, szczególnie tym tańcem, który jest niesamowity. Wszystkie te gwiazdy po prostu tańczą jak takie małe maszyny. Po Wiesz, prostu co jest dla mnie niesamowite? Że oni potrafią śpiewać i rapować równocześnie tańcząc. Tak. To jest dla mnie mega. niesamowite i też mam taką ciekawostkę, bo mało osób o tym wie, ale raperzy często na przykład w takich zespołach, gdzie mamy tutaj podzielone role, czasami zdarza się, że na backstage'u jest inhalator z tlenem i dosłownie się zakłada maskę tlenową, bo się zapowietrzają po swojej partii, jak muszą jednocześnie tańczyć. Na przykład są w internecie takie zdjęcia EXO, bodajże Chanyeol właśnie kiedyś wyciekły te zdjęcia, bo ktoś tam zrobił, wiesz, przez jakiś taki Okej. kawałeczek widoczny, jakieś kurtyny zdjęcie, wszyscy byli przerażeni, co się dzieje, a okazało się, że to wcale nie jest coś niesamowitego, tylko po prostu to się czasem zdarza, bo jest to tak wysiłkowe, to jest dosłownie sport Nie dziwię się. ekstremalny, już podchodzi to pod sport ekstremalny moim zdaniem czasami. Na przykład układy ten The Boys na pewno widziałeś, no salta na prawo i lewo czasem. Dokładnie, i te Więc, choreografie towarzyszą do prawie każdej piosenki. Czasem jest przerwa na jakąś balladę, kiedy Tak. mogą chwilę odsapnąć tak naprawdę. Tak. Ale tak, to cały czas show, taniec. Czy K-pop ma jakieś ograniczenia wiekowe, twoim zdaniem? Nie, absolutnie nie. Ja mam w ogóle bardzo dużo znajomych w różnych tutaj przedziałach wiekowych, więc zarówno dzieci, jak i dorośli naprawdę
starsze osoby mogą tego Zgadzam słuchać. się, bo nie wiem, czy pamiętasz, ale kiedy byliśmy na filmie BTS w kinie, to ja przyszłam ze swoją mamą. No tak, I- faktycznie spotkałem was wtedy. Tak, poznałeś moją mamę i moja mama jest osobą, która jest bardzo zainteresowana pod tym względem, że jest zawsze otwarta na K-pop i no już teraz ja czasami odwiedzam moich rodziców i dostaję takie pytanie od mamy, a jest jakieś nowe BTS może do pooglądania? Więc jest to takie bardzo O. fajne, że naprawdę osoby takie no jednak starsze, jest to zupełnie inne pokolenie niż my, Tak. też potrafią jednak i się tym zainteresować i to polubić. Tak. I nadal to jest dla nich takie relatable, tak? Że nadal Dokładnie. jednak jest tam coś, co im się podoba i co dla nich jest wartością. Na przykład dla mojej mamy to są te układy taneczne. Dla niej to jest bardzo Dla piękne mojej widowisko. tak samo, bo moja mama kiedyś była tancerką, więc ona zawsze ze mną wszystkie teledyski. Zresztą nawet jak ona sama nie chce, to ja ją zmuszam i musi zobaczyć każdy nowy teledysk. Więc no uważam, że w ogóle super jest coś takiego, żeby zobaczyć takie starsze osoby na płycie, na tych koncertach. Nawet Tak. jak... I nie tylko tak zwanych ojców K-popu, Ja czyli się- mężczyzn, którzy przychodzą ze swoimi nastoletnimi córkami, czekają, Ja aż się się skończy wzruszam, koncert. to jest po prostu przepiękne. Jeszcze właśnie jak tym rodzicom się chce pójść i czy na trybuny, czy na tą płytę, gdzie już w ogóle trzeba wystać i tak dalej. No dla mnie to jest super. Jak byłem, to już pomijając K-pop, byłem na Abbie, na hologramach w Londynie, no to tam byli, no ja tam byłem akurat najmłodszy, role się odwróciły i po prostu zobaczyłem tych wszystkich ludzi, którzy mogą zobaczyć tą Abbę po Tak. latach w roli tych hologramów, ale Swoją młodość tak one niczym naprawdę się nie przeżywają różniły. znowu, I prawda? po prostu oni tam wszyscy bez telefonów szaleją. No coś pięknego i super było to, że właśnie tak powinno być na koncertach. Nie powinni wpuszczać z telefonami. To Tak, było to jest swój taki hot take, widzę. hot take, no. Albo żeby robić koncerty, na przykład jak ktoś gra 2 koncerty w jednym mieście, żeby jeden był z telefonami, a drugi bez. To jest bardzo fajne, wiesz, bo nieraz mi się zdarzyło być zmuszona do oglądania koncertu przez czyjś ekran. Tak. I pewnie ja też kiedyś byłam przez chwilę taką osobą, tak, no bo zawsze ktoś za mną stał, ale ja na przykład mam do tego takie podejście, że chcę mieć coś na pamiątkę, chcę mieć coś też na swoje jakieś konta w internecie, ale nie chciałabym nagrywać całej piosenki nigdy. A takie swoje najbardziej ulubione, często zdarza mi się, że po prostu totalnie odkładam telefon, bo ja chcę to przeżyć. Największe wydarzenie w historii polskich fanów K-popu zbliża się wielkimi krokami. Czy ty masz jakieś rady odnośnie tego, jak przygotować się do koncertu, ponieważ jesteś takim zapalonym, no jesteś po prostu już weteranem koncertów. Masz jakieś rady? Bo dla mnie to jest zawsze taka podstawa, wygodne buty. Naprawdę, zaufajcie mi. Okej, będziecie dobrze wyglądać może, ale po pierwszej godzinie będziecie tego żałować. Tak, na pewno nie takie obcasy, bo będzie ciężko po tylu godzinach, bo festiwal ma trwać chyba aż 4 godziny, więc serio Tak, a spoko. wpuszczanie jest przecież wcześniej, więc pamiętajmy, że nie będziemy tam tylko 4 godziny, będziemy tam dłużej i odczujemy to bardzo w kręgosłupie. I to niestety już chwila, kiedy będziemy chcieli jednak skakać i się dobrze bawić, więc dobre buty, wygodne buty na płaskiej podeszwie to jest absolutna podstawa Dokładnie. moim zdaniem. Szczególnie, że będzie jeszcze coś takiego jak soundcheck, czyli fani będą mieli okazję niektórzy usłyszeć piosenki podczas prób oraz Czerwony Dywan. Także naprawdę wiele aktywności. Czerwony Dywan zaczyna się chyba koło godziny 13, nie pamiętam. Tak, więc tak naprawdę Więc cały dzień trwa to cały wydarzenie, dzień. więc zaufajcie mi, nie chcecie mieć jednak obcasów czy butów niewygodnych. jeśli chodzi o kolejkowanie, to ja to zalecam osobom, które naprawdę znają swój organizm i są pewne, że dadzą radę. Najlepiej nie robić tego samemu, ponieważ zawsze jak jesteście z jakimś znajomym, to on wam chociażby pomoże, gdybyście mieli omdleć czy cokolwiek z takich sytuacji. Woda, nawadniać się, zjeść przed festiwalem. A z Tak, takich- bo czasem się nie chce jeść z emocji, ale później się robi słabo i kończy to po prostu zabawę, więc jak najbardziej to zjedzenie śniadania to jest wasz obowiązek przed K-Pop Nation, zjeść śniadanie, to od razu wam mówię. Ja też nie lubię jeść śniadań, ale ja je zjem, więc wiecie. No i pijcie wodę, bo jak się odwodnicie, to na pewno nie będziecie się dobrze bawić. Tak, i nakrycie głowy. Nie wiem, jaka będzie pogoda, ale słońce też nie ma co mieć żadnego porażenia słonecznego. A z takich przyjemniejszych rzeczy, to jeśli chodzi o gadżety, no to myślę, że trzeba zabrać ze sobą lightstick, czyli te świecące, jeśli ktoś nie wie, patyczki. Każda grupa ma swój własny. Oczywiście to nie jest obowiązkowe na festiwale, no to można zabrać każdy lightstick, każda grupa, czy te występujące, czy te, które nie pojawią się na festiwalu. Nawet są takie świecące te pałeczki, które się łamie, takie grubsze. Jeżeli ktoś też, nie może też. zabrać lightsticka, to można coś takiego kupić w bardzo wielu sklepach, nawet kioskach i można zabrać po prostu coś świecącego. Też są różne kolory, więc można sobie to dobrać na przykład do zespołu Dokładnie, praktycznie, to jest tak? fajna opcja, bo I lightsticki łatwo to są... po prostu kupić tak nawet stacjonarnie, tak? No bo lightstick jednak zazwyczaj trzeba zamawiać i on też dużo kosztuje,
brakuje często, więc tak są takie też rozwiązania prostsze. I super są też na koncertach banerki, które ludzie rozdają Tak, ale też zazwyczaj ludzie, za darmo. tak, i ludzie je robią sami, to warto zaznaczyć, że fani K-popu sami projektują te banerki, sami zajmują się ich wydrukiem, robią grupowe zamówienia i ja mam takie fajne uczucie zawsze, jak widzę to właśnie na grupach na Facebooku, jak ludzie dodają o tym posty, bo czuję, że to jest takie fajne, że ludzie się w to tak bardzo angażują i na przykład jak ktoś ma takie umiejętności, tak, że może to graficznie zrobić, to je po prostu wykorzystuje i je daje innym, tak? Bo ci ludzie nie doliczają sobie profitu za te banerki. Dosłownie zawsze te zamówienia są tylko, żeby było tak break-even, żeby wyjść na zero po prostu, żeby to sfinansować razem. I to jest naprawdę bardzo, bardzo fajne i ciekawe. I naprawdę wyglądają spektakularnie, bo jak wszyscy naraz podnoszą te banerki, na tych banerkach zazwyczaj są Akcje jakieś koncertowe. wiadomości po koreańsku dla artystów, Tak. żeby zrozumieli, także no, to wygląda super. No ja zawsze jestem pełen podziwu, bo te banerki, ludzie nie przynoszą ich tam w sztukach 10-20, oni ich przynoszą czasem po 1000, po kilka Tak, nawet tysięcy więcej. i rozdają fanom, a oprócz tego są wszystkie inne freebisy, czyli te fotokarty, które pokazywałem, jakieś bryloczki, pineski, przypinki, cokolwiek. Nie wiem, czy kojarzysz w ogóle taką, nie wiem, czy to można nazwać aktywnością, ale giftowanie takie w kolejce. Dużo osób, które robią jakieś fanowskie gadżety, czy nawet, no nie to, że je robią, po prostu tworzą coś typu bransoletkę z nazwy jakiegoś zespołu i dają to w formie takich zapakowanych w takie urocze małe na przykład paczuszki prezencików przypadkowym osobom i tak się poznają, zagadują do siebie, dają sobie prezenciki i dużo osób się tym też wymienia. Wiem, że to jest na pewno popularne na koncertach, przed koncertami BTS. Nie do końca jestem pewna, czy to też jest tak popularne przy innych zespołach, ale mam właśnie bardzo dobrą koleżankę, która też takie gifciki robi i trochę mnie wprowadziła w temat. Tak, tak. No to jest super i fajnie, że też tak zaczynają robić nie tylko na tych K-popowych, też na popowych, bo na przykład na Taylor Swift wszyscy robią te friendship bracelets tak. i tu w samolocie lecą na koncert i składają Ale to z się tych w ogóle chyba koralików, wywodzi później się wymieniają. z kultury rave'u, bo to się nazywa chyba tam candy czy coś takiego i to jest też taka aktywność, którą robi się wspólnie przed rave'ami, że robi się te bransoletki i się właśnie nimi wymienia z ludźmi. Więc Okej, to jest coś bardzo takiego, co też możliwe. funkcjonuje w innych sferach muzyki, akurat bransoletki. A to super, że mówisz, bo ja nie słyszałem, bo w ciekawostka. rave'ie akurat nie siedzę, ale super. No. Nie wspomnieliśmy jeszcze o takiej, moim zdaniem, bardzo spektakularnej części samych koncertów, ale ze strony fanów, czyli akcjach koncertowych. Czy to różne wizualne efekty z lightstickami, bo lightsticki, o których wspomniałeś, mają tak. przecież różne funkcje. To nie jest tak, że ten lightstick świeci tylko jednym kolorem i świeci takim światłem ciągłym. Mamy dużo opcji, o których pewnie też wspomnisz, bo ja wiem, że ty masz kilka lightsticków. Mam kilka, mam. No i super jest to, że te lightsticki są połączone, te nowsze wersje ze sobą Bluetoothem. Aplikacją, także tak. faktycznie jak fani kiedyś na koncertach musieli z jakichś kolorowych kartek, czy tak jak na meczach. Ja nie wiem, jak oni rysowali napisy w języku koreańskim na trybunach, też, naprawdę. To jest niesamowite, więc teraz te lightsticki to jest naprawdę ułatwienie i szczególnie widać te takie akcje na koncertach Tak. w Korei, gdzie każdy fan praktycznie przychodzi z tymi lightstickami, bo u nich to lightstiki są w cenach takich dla nich przystępnych. Tylko u nich też większość koncertów jest jednak na krzesełkach, tam się siedzi. Nawet jak są te miejsca na Tak, tak. płycie, to są jednak krzesełka, więc trochę łatwiej jest im to też czasami skoordynować, bo masz numery miejsc, więc później w aplikacji każdy wie, kiedy ma jaki każdy kolor nawet włączyć. spisuje Tak. swój. A u nas jednak są to zazwyczaj takie, jest no jednak praktycznie zawsze płyta, prawda, która ma jakieś sektory, więc ludzie są wymieszani, plus ewentualnie te trybuny, które jednak są krzesełkowane. Tak, tak. Jakby na tych koncertach K-popowych samo show to już są te lightsticki. Sam widok tego jest już naprawdę spektakularny. To trochę jak na koncertach Coldplay, tylko tam te lampki, które się dostaje przy wejściu, każdy tam świeci w swoim kolorze i też to wygląda super, ale no w tym K-popie jak te lightsticki się zintegrują, no to coś świetnego. A wiesz, czym jest Black Ocean? Wiem. No, to jest akurat taki nigdy przykry nie temat. widziałem. Ja też nigdy na żywo nie widziałam Black Ocean. Black Ocean to jest taka sytuacja, kiedy z jakiegoś powodu fani bojkotują pewną grupę lub na przykład jednego członka tej grupy czy członkinię. W tym momencie fani wspólnie wszyscy wyłączają lightsticki, w związku z czym trybuny robią się, czy cała płyta robią się po prostu ciemne. I to jest taki znak od fanów, że coś ten idol, idolka czy grupa zrobili, co jest nieakceptowalne. Czy to był jakiś skandal, o który bardzo łatwo w Korei, bo jest duża różnica między tym, jakie są warunki show biznesu koreańskiego, a polskiego czy zachodniego. Dokładnie. No jest to po prostu taki dosadny znak od fanów, że nie jest dobrze. Ale ten Black Ocean pojawia się bardzo rzadko. Bardzo rzadko. Ja chyba słyszałam o 3 w historii tak naprawdę. My nie możemy się doczekać i będziemy na K-Pop Nation. Wypatrujcie naszych relacji, które znajdziecie na naszych kanałach społecznościowych. Kimiko Hime i... Oraz Gajdakso, Dominik Gajda. I dajcie koniecznie znać w komentarzach, na kogo z line-upu najbardziej czekacie, bo ja osobiście na SF9. A ja na G-Idol.